Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi ră anai met wa, mơi tui sem, duah lăng. Ƀuh lu mta kơ tơlơi pơhiăp, tơlơi yet lê, tơlơi đĭ piar kơ bruă ƀôn sang, laih dơ̆ng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng tơlơi kiăng djơ̆ bruă hăng lŏn čar. Lu bruă rơbat ta ƀuh ră anai lĕ jrôk jơlan đa. Anŭn mơi dŏ anih ataih kơ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Yua anŭn arăng tơña kơ mơi kơ dŏ pơtih kơ̆t kơ ngă. Anŭn tơlơi ngă met wa. Khua mduôn, tơlơi pla, ană mơ̆n, ană čô. Tơlơi ngă lĕ kiaŏ tui kơ hlơi mơnuih. Mơnuih đa tơlơi hơdip ñu lĕ mă bruă. Đa tơlơi hơdip ñu lĕ yua pơ sang arăng. Đa tơlơi hơdip ñu lĕ yua pơ djăm. Đa tơlơi hơdip ñu đung tơlơi yet lê. Lu phara phara tơlơi bruă. Samơ̆ abih bang bruă sa kơđi čar sa đôč. Đuaĭ kơdŏp. Yua kơ arăng tŭ juă đôč met wa. Anŭn kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp, phrâo hrơi anai, mơ̆ng anih Canada, hmâo mơđung asăp tơlơi čơđai, yet lê, ruă rơwe kơ ayŏng adơi ta, tơlơi ruă rơwe kơ bruă kơđi čar. Đa hmâo mơ̆, mơ̆ đa mơ̆ng Mi dih, bruă anŭn ƀu dưi brơi ană ƀôn sang rŭng. Laih kăn pơthâo ană plơi pla lơi. Bruă kơđi čar. Ta kiăng, ñu lĕ, pơhơdip ană mơnuih. Lui ƀing pơ Mi ngă. Brơi pơ Mi ngă anŭn dưi yơh, ƀing pơ anih lŏn čar Việt Nam ƀu dưi ngă ôh. Anih lŏn čar Việt Nam lĕ, ñu ngă lĕ kơnơ̆ng djai. Huĭ kơ djai. Kơ lui ƀing ngă djai. Kơ lui ƀing hiăp djai. Kơ anăm hyu ur krao ôh. Laih kơ anăm hyu pơdah ôh rup kơ. Ih ƀuh mơ̆. Kơ Yuan brơi kơ đaŏ kơ Yuan, đaŏ hĭ kơ Yuan Siu Kim thâo đaŏ pơtih tơ kơ kiaŏ tơ kơ Yuan wĕ. Anŭn kâo brơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pơñen tơlơi pơhiăp. Tơlơi anai găl mơ̆. Kơ bruă kơđi čar. Kâo pô kâo lĕ hlâo met wa, pô anŭn lĕ ñu hmâo mă bruă ƀôn sang ôh. Pô anŭn lĕ ñu mă kơnuă Yuan. Tơlơi kâo pô. Yua ñu thâo kơ bruă tơlơi phiăn abih bang ñu iâu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, kơ tơlơi mơtlaih kơ bruă phung djuai mơnuih. Anŭn ñu kơnơ̆ng dŏ pơ Mi dih. Pơhmutu. Ñu ur mơ̆ yơh. Kiăng Yuan đuaĭ mơ̆ng lŏn čar tăp ngư tơ dih. Tơbiă pơ Hà Nội ñu dih. Ñu dŏ pơ Mi dih ñu. Ñu ur pơ Mi dih. Hiư̆m pă. Pô tlaih kơđi thâo mơ̆. Pơ Mi dih hmâo tơlơi rơngai laih. Đa nhập quốc tịch anai. Anŭn yơh. Đa hmâo dêh dŏ, dêh dŏ, sang dŏ, sang tơ̆ng ñu hlâo hmâo đa. Mdrŏng yơh. Ñu nao ur tơ anŭn añ hiư̆m pă quốc tế ñu ƀuh ñu krao brơi mơ̆. Sa dua lĕ, ih mŭt quốc tế ră lĕ. Anŭn tơlơi chiến lược kơ tơlơi bruă ană ƀôn sang Đêga ta hmâo mơ̆ng ană ƀôn sang mơ̆n. Ñu hmâo kơnăl ta mă bruă. Khă dah mơ̆ng Mi ñu hmâo tơlơi dưi tơ mơ̆. Ayŏng adơi plơi pla ta ur krao tăng tết năm yơh dŏ pơ Mi hơtuh hơbâo ƀăn rơkŏ mơnuih dŏ čar Mi ur krao nao kiăng Việt Nam dŏ kơ lŏn čar ñu, lŏn čar tăp ngư tơ dih. Klĕ lŏn čar ñu anŭn ñu dưi mơ̆ ƀu dưi ôh. Yua hơget ƀu dưi. Soh tơlơi phiăn. Anai ta thâo săn ƀai, tơlơi phiăn ñu iâu, tơlơi phiăn luật quốc tế anŭn, ƀu hmâo phân biệt chủng tộc, ƀu hmâo chia rẽ, ih ƀuh mơ̆. Luật quốc tế, luật biên giới dơ̆ng, đứng nước này chống nước khác, ih kăn dưi mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Anŭn kâo ƀu thâo ôh tơlơi pơhiăp tơ ñu lĕ, lĕ ƀu brơi huĭ kơ djai, huĭ kơ nap. Anŭn kâo ƀuh ră anai ană ƀôn sang ta djai laih met wa. Kơnap laih. Arăng mă lŏn kơ ur, bruă kơ yơh. Pơ ta dŏ pơrơngiao ta pơdah yơh ta ur mơ̆ ta. Anŭn kah ñu djai. Tơpul hơboh sang met wa. Ñu hmâo tơkai rơñan, sang Đê, sang Jrai ta. Hmâo tơkai rơñan, hmâo pơ amăng, hmâo pơ lăm. Ñu hmâo mơ̆ng tơkai rơñan mơ̆ ñu truh pơ adring, hmâo mơ̆ng pơ amăng mơ̆ ñu truh pơ lăm. Anŭn kâo kiăng kơ mơi ƀuh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo hmư̆ tơlơi pơhiăp anai kâo rơngot mơ̆, rơngot yua hơget kâo hơơi tơ ñu, truh pơ Mi. Kâo hơơi tơ ñu hmâo tơlơi pơmĭn. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu lĕ kiăng djai abih bang ană ƀôn sang ta. Tui anŭn. Laih dơ̆ng ih ƀuh laih, ƀu brơi ană ƀôn sang, tui kơ lĕ ană ƀôn sang ta lĕ, ñu djai laih, kơnap laih, ƀu bĭt kơnang ur yơh. Arăng mă lŏn lŏn kơ ur, mă gŏ asơi kơ ur, ƀu brơi kơ ur ôh. Ih ƀuh mơ̆, anăm ur kơ arăng ngă sat kơ gih, ih ƀuh yơh. Anăm pơit ôh rup kơ rŏp djai gih, ih ƀuh yơh. Hlơi anŭn, cộng sản ñu anŭn kơ rŏh Yuan ñu anŭn, ngă kơnuk Yuan. Brơi ih, tơdah ih hmư̆ pô hlơi pơhiăp anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, pơ Thái wơ̆t pơ Việt Nam dih, gih hmư̆ pô hlơi ñu hiăp anŭn. Ƀu djơ̆ črâo anăn anai wa dih, ơi dih anŭn ôh. Ƀing ih lăng pô hlơi hiăp anŭn. Ih đuaĭ yơh, anăm hiăp ñu ôh. Tơdah ih hiăp ƀing ñu nanao nanao lĕ ñu anŭn lĕ, jing ñu čơprai ih. Ñu ƀu dưi ih thâo krăn kơ bruă ôh. Ñu kăn tlaih ih lĕ. Ñu thâo mă sang anŏ ñu pô đuč. Ih ƀuh yơh. Anŭn brơi ih răng ană tring ƀôn sang. Laih čô dơ̆ng hmâo mơ̆, kơ tơlơi hiăp. Ƀing ih anăm hmư̆ ôh kơ kơđi čar ñu lĕ, tơ anŭn tơ anai. Bruă kơđi čar ƀu dưi ôh. Kơnơ̆ng ta nao hăng hiư̆m pă kơ ñu lĕ. Tơlơi pơdah hăng tơlơi geh gal đôč. Kơđi čar, ta hiăp blah arăng, pơtlưh arăng. Pơkiaŏ Yuan, ta ƀu dưi ôh. Ta soh tơlơi phiăn arăng. Ih ƀuh. Anŭn kâo pơmĭn sa čô mơnuih hrăm hră lĕ ñu pơhiăp tui anŭn. Hiư̆m pă ta pơmĭn, ñu mơ̆t lĕ thâo mơ̆t. Tui kâo ƀuh lĕ ñu anŭn lĕ ƀu djơ̆ mă bruă kơ ană ƀôn sang ôh. Ñu anŭn lĕ mă bruă kơnuk Yuan mĕt wa. Hiư̆m pă ta pơkiaŏ đuaĭ lăng arăng, hiư̆m pă ta chống đảng, hiư̆m lật đổ chính quyền ih tui mơ̆ hă. Tui kâo ƀuh kâo pô lu mĕt wa ta, ta hmâo lật đổ chính quyền bất cứ pô hlơi ôh. Ta hơnai lánh nạn, wơ̆t ană ƀôn sang ta hơnai tơlơi kơnăp mơai tăm yơh. Dŏ cộng sản áp bức hàng ngày. Laih dơ̆ng ñu mă lŏn ala ih ƀuh yơh. Lŏm ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ abih bang anăm pơtrŭn ôh bruă tơlơi rŭng, anăm pơdah brơi ruă ruê pơ ană ƀôn sang. Hơi kơnăp ană ƀôn sang ñu lĕ. Soh tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn ƀơi soh, điều hơget soh. Yua hơget arăng yap người dân bản địa anai ñu, anai ñu tlô ñu dar mơ̆n anai mĕt wa. Tơlơi ñu pơhiăp ñu thâo hă. Tui kâo ƀuh anŭn. Ñu thâo mơ̆, samơ̆ hơget prăk Yuan pơit ñu, prăk Hà Nội, prăk pơit tơ ñu. Anŭn ñu pơhiăp tơ anŭn. Ƀu brơi ană ƀôn sang thâo. Ñu lĕ ngă thâo, ih ƀuh mơ̆, sơdai phrâo anai đôč. Arăng ơi yă mĕt wa khŏm tŭn djai mơ̆ng tơlơi tŭm tuh tŭm pô kơ mơnuih lĕ djai yua kơ lŏn čar. Pô ñu lĕ ta nao hăng công lý yơh. Hơi anăm hiu ngă kơ ta soh. Pơ arăng yap người dân bản địa hiư̆m pă. Người dân bản địa lĕ thâo ta ƀu dưi chống bất cứ lật đổ chính quyền pô hlơi ôh, ta ƀu hmâo lật đổ ôh. Ih anai sua lŏn Hà Nội, djơ̆ ih lật đổ chính quyền Hà Nội. Pơ ta người dân bản địa lĕ, ta kơnơ̆ng pơdah, kiăng ta ñu dŏ hăng ta ñu, luă gŭ tơlơi phiăn. Pô phŭn pô lŏn. Tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ta ƀu hmâo lật đổ bất cứ chính quyền ƀơi ôh. Ta sang ta pô, hma ta pô hơget ta lật đổ, kiăng ta ñu tŭ ƀuă đuaĭ ñu pô, klĕ ñu pô, tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn ta, luă gŭ kơ ta pô, jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn ta dŏ pơdah anai, kâo hmư̆ lu ayŏng adơi ta lĕ, hmư̆ arăng lĕ khủng bố ta khủng bố tơ mơ̆. Hmư̆ ta lĕ, hmư̆ arăng lĕ ta chống nhà nước ta chống tơ mơ̆. Hmư̆ arăng lĕ lật đổ chính quyền ta lật đổ tơ mơ̆ ta. Hiư̆m pă lật đổ, hiư̆m pă chống lĕ. Hiư̆m pă khủng bố, samơ̆ ta ƀu ĕp ƀă kơdrel anŭn. Anŭn mĕt wa. Anŭn kâo ƀuh anai sat lĕ anai lĕ. Đa mơ̆ kiăng ñu pơhiăp, ñu pơhiăp pă ñu lĕ. Ñu lĕ gơ̆ ngă tơ anŭn lĕ dah hmư̆ hiăp pô anai pô adih ngă bruă kơđi čar kơ mơi gơ̆ dŏ soh, mơi soh, mơi gơ̆ ñu lĕ. Mơi gơ̆ soh ñu lĕ. Pơtơnap mơi ñu lĕ, ƀu djơ̆ soh ñu lĕ, ñu lĕ pơtơnap tơ ñu. Tui kâo rai mơ̆ Việt Nam kâo thâo ñu, mơ̆ kâo ƀu thâo ñu. Lu ayŏng adơi ta ƀu thâo ñu. Ñu brơi sơdai čeh mơboh anai đôč. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing mă bruă kơnuk Yuan ñu pơhiăp tơ anŭn ih ƀuh yơh. Anŭn kâo ƀu lĕ pô ih lăng video lu ayŏng adơi ta mơdah đĭ ih ƀuh yơh. Anai ih klĕnh mơdah ih ƀuh yơh. Ñu ră ruai lĕ kơnap tơ ñu. Ñu hlơi ñu. Ơi yă mĕt wa đa amĭ đa ama đa ơi djai anŭn lĕ. Rơka ƀu ƀuah lĕ mơ̆. Pô ñu sơdai phrâo anai nao hiư̆m pă lĕ ƀuah arăng dơ̆ng. Lĕ arăng pơtơnap kơ ñu. Hơget arăng ƀơ̆ng mơ̆ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Tơ anŭn yơh, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih răng abih bang pôl djuai mơnuih. Lu ƀu djơ̆ lŏ, pôl mơnuih. Đa tơ anai, đa tơ adih, đa tơ adih samơ̆ ih ruah mơ̆ kơ. tơpul Ơi Adai hrih pơjing boh lŏn ala anai, dram gơnam ƀơi lŏn ala. Lu ñu hrih pơjing boh kyâo. Hmâo boh kyâo măt, hmâo boh kyâo jăk. Samơ̆ ih ƀơ̆ng ih ruah mă. Bruă ta ngă kơ lŏn čar mơsĕ bruă kơđi čar. Ta ruah mă ih thâo ngă. Ƀu djơ̆ ih mă djel abih bang wăt kha kyâo, wăt drơi, wăt tơlŏ ƀu tôm rum ih rŭ abih anŭn ƀu djơ̆. Ta ih rŭ abih ƀơi anăm glam kơnh ih rŭng hĭ pô. Lui ñu đôč čai, lui ƀơi anŭn. Ta lăng ñu mơjih đôč đač yơh. Kah đe lĕ ai mang, anăm yap kơ ñu sa čô mơnuih, ană ƀôn sang krŭ ta ôh. Hiư̆m pă ñu kiăng mĭn ai mĭn, samơ̆ bruă ta kơ nao pơ anăp yơh. Djai ta tơmơ̆ djai ană ƀôn sang anŭn kah ta thâo jing bruă kơđi čar. Ƀu hmâo bruă kơđi čar anŭn lĕ ta lĕ abih bang bruă kiăng mă mŭn duñ hlom hmâo ôh met wa. Brơi ih mŭn. Ngă kơ hmâo. Rơkâo kơ ƀuh. Phat kơ ñu jing. Lĕ huĭ kơ djai ană ƀôn sang, hă, anai ñu tơlơi chiến lược anai lĕ hlơi pơdjai ană ƀôn sang. Jing ƀing tơ mă bruă pơtai hrơi tăm yơh pơdjai ƀôn sang. Ƀu ngă ôh jing. Nao kơ nhân quyền yơh. Nao kơ tôn giáo yơh, ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ur krao kăn brơi lơmoh lĕ soh. Ană ƀôn sang kiăng đaŏ hơkual hơjăn. Lĕ ƀu brơi ôh nao mŭt hĭ đaŏ kơ Yuan wĕ. Yuan kiăng kri kơ mơak biă. Huĭ tơnap tơ gih, ih ƀuh yơh. Ƀai jai ră brơi nao kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip yơh. Nao brơi ană ƀôn sang ta djai dơ̆ng, djai wơ̆t, sa ră djai wơ̆t pơngăt mơ̆ng ngă anŭn. Ƀuh yơh. Anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang met wa khua mơduôn brơi ih pơñen. Abih bang bruă ta ră anai lĕ ƀu djơ̆ krŭ yua kơ dih, krŭ yua kơ anai ôh. Ta nao yơh. Hlơi ñu mă bruă Yuan, ai ñu mă bruă Yuan. Yuan čem nua ñu. Ta ană ƀôn sang ta anai lĕ dŏ tơlơi kơnap. Prăk mah tơmon hmâo, tui kơ mơi pô anai, grăp hrơi mông đung đĭ. Mơi ƀơ̆ng jơngăn mơ̆ng Yuan mơ̆ng pă, djru kơ mơi ôh. Mơi kơ ngă tơlơi pă. Khă dah miet, khă dah ayŏng wa ta tơmơ̆. Tơ ñu mă bruă. Djơ̆ mơi lĕ djơ̆, ƀu djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆. Yua dah mơi ƀu djơ̆ dŏ kual anai, ƀôdah kual dih, mơi kơ mơnuih, ană ƀôn sang dŏ tơ̆ng ayŏng đưm. Kah hnuă djơ̆ mơi lĕ djơ̆ kah hnuă, kah iâu djơ̆ mơi lĕ kah iâu. Anŭn kah, pô ƀai pơdrŏng đĭ, pô ƀai ur pơdah đĭ, pô anŭn mơi bơni yơh. Pô lĕ hmâo dŏng, pô lĕ hmâo djru, pô lĕ hmâo pơhiam. Pô anŭn mơi yap ñu mơnuih ƀôn sang. Pô anŭn mơi yap ƀing ñu lĕ mă bruă kơ ană Yuan. Anŭn met wa. Anŭn Jrai New Free mơjih. Yua lĕ, met wa, kâo khăp pap abih bang ih sem lăng, hmư̆ kơ mơi lĕ găl hơjơ̆. Dah djơ̆ lĕ rơkâo ih bình luận pơgŭ. Dah ka ƀu djơ̆ dah mơ̆, ih bình luận pơgŭ mơ̆, mơi mơnit mông mơi lĕ glĕ hăng tơlơi geh găl anai. Bruă kơđi čar, khŏm ngă khŏm hmâo. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi pơ Mi ôh ñu dŏ, tơlơi mơ̆ tơlơi dưi lŏn čar ta pô lŏn dŏ lŏn čar dih dưi. Ƀu djơ̆ tơlơi dưi mơ̆ng mơi ôh, tơlơi dưi pơ lŏn čar dih. Tơpul phŭn trŏng hăng anŭn. Hmâo akha kah, hmâo phŭn kah, kơ hmâo boh. Ƀing pơ Mi tơm sĕ mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo tơlơi rŭng mơ̆ng lŏn čar Việt Nam kah ñu thâo phŏng tơlơi soh ƀing Yuan klin anai. Ƀu hmâo tơlơi rŭng tơlơi jơlan ih mă. Tơpul mơi dŏ UN anai lah, mơi dŏ văn phòng, mơi dŏ tị nạn anai. Ntŭ ñu ră krư̆ hồ sơ ih krăp, ră kơđăt hồ sơ ih anŭn. UN kơ ñu rơkâo, ñu kiăng ih hmâo tin mới, tin mới ƀai ih mă. Arăng công an nao pơ sang ih dih dih, mă lŏn ala ih čăm biêng ih dŏng. Pơit rĭ en dih en pŏk ih mơnuih, yap mơnuih arăng tơjuă. Ƀuh yơh. Bruă kơđi čar hmâo phara ôh. Anăm čruk jơlan ôh ayŏng ƀôn sang ah. Ană ƀôn sang ta dih ta phŭn dih. Tơlơi dưi mơ̆ng ñu dih, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng Mi, ƀu djơ̆ dưi pơtao. Anai sem lăng. Mi, mơdah tơlơi soh. Ayŏng adơi ta mơdah tơlơi soh. Yua Yuan kơpĭ pet. Tơdah ôh hmâo Yuan kơpĭ pet anŭn tơlơi lian ƀai ñu pơsah soh. Či ƀai rơyâo phat kơđi. Bơni abih bang, met wa, ƀôn sang khăp yơh.